si. Ram khat fa thisen khat kan si. Kan ram nih nu le pa unau hna a kan lam in zohkhenh u sih. Kan ram ca i din loin kan ṭuanmi hna cu Bawipa nih thluachuah tampi a pek. Kan ram caah pum chung nge bang, kan ram caah pum chung nge bang, rian phun kip kan ṭuan cionak thawn, rian phun kip kan ṭuan cionak thawn, dawtnak in hmai ah kal chin u sih. Dawtnak in hmai ah kal sih, khat le khat i dirkamh hna u sih. Kan ram caah lungrual in kan dir lai, ralṭha in kan ṭuan lai, dawtnak in kan kalṭi lai. Khrih thawngin teinak sung lawmhnak tling kan hmu lai. Khrih thawngin teitu kan si. Chinram ral vialte cu lungrualnak thazaang in kan do ahcun teitu kan si lai. Si lai. Harnak chungah sal bang hremmi vialte an luat khawh nakhnga an thinlung le ruahnak thloptu dingah ṭuanvo kan ngei cia. Nu vialte hna nih dawtnak thinlung he. Zungzal in. God is good all the time. Kan biakmi ka Pathian min thak ṭham ko seh. Tuzing cu Christmas hna van lo pah. Kan nu le nak nawn te san nawn te ka ṭial nawn te kan in hmuh hna i kan i lawm tuk hringhran. Vanmi nan hluan kan nu le. Tuzing Bawipa tlang thiang rak chuak khomi Khrih ah thlarau ah innchungkhar khat kan nan mui kan in hmuh hna ti kan i lawm tuk hringhran. Zarkhat chung nan rianṭuannak le nan siang kainak kar nan hlannak ah thla kan in campiak hna. Tuzing kan i hmuh tikah a sunglawi tuk hringhran. Bawipa hmunkhat te ah kan thangṭhat ṭhan hna lai. Kan lungthin kan ruahnak kutka ong hna usalaw tuchun caan ah Bawipa na zeidah bia ka ruah duh thawngṭha chimnak in hlasaknak in thlacamnak in Bawipa nih zeidah ka cawnpiak duh timi lungput te he kan lungthin kutka au dingin kau dingin tuzing caan ah sawm kan duh hna. Tuzing ah hlei lawmhnak bia van chim kan duhmi cu tuzing i a kan pumpimi a voikhatnak a kan pumpimi kan kan unau simi Sia Alan le a thaisung nu kha zangfah te kan van kan dir piak ta u law nan ṭhutnak tein kan van piak ta hna usih. Kan hnu zarh ah khan Des Moines ah kusih thlacamnak wedding an tuah i tuzing ah nan mithmai kan hmuh hna ti kan i lawm tuk hringhran. Indiana ah nungak tampi an um ko nain Des Moines bak ah va hmuh ve ko. Zeitindah a va hmuh ve ning si ti cu amah kha rak hal ve te u law. Kan Khrihfabu hi amah ngaingai Bawipa nih thlua kan chuah. Ka hin achin zong kan in dawn ZBC na Khrihfabu na mino hna na ṭuanṭi na rian ṭuanṭi hoi hna na chungtel hna na Khrihfabu nih kan in don timi te kha hmasa bik chim ka duh. Cun atu tuzing ah a voikhatnak kan sinah kan pumpi mi nan um sual si ahcun nan umnak hmun te van kan dirpiak ding kan in sawm hna. Khrihfabu nih don kan in duh ko hna. Kan um rua lo. Bawipa sin tu lawmhnak chim ko hna usih. Cun ka hin kan unau simi Jeff, can you please stand up? Our brother in Christ, Brother Jeff. Brother Jeff. Ka hin kan unau pa, kan unau Mirang simi, kan kan miphun hawi salo nain Khrih ah kan miphun simi, zarhfatin te ah kan pumpi caah Jeff cung zong kan i lawm. Brother Jeff, God bless you. You are always welcome here. We love you. Tlawmpal te thawngthanhnak te van tuah ta ka duh i scholarship kong te ka si. Scholarship kong te kha a fiang saset lomi le form fill up a har dumi kan van tam pah caah zaangfahnak tein ṭha te van ngai hram u law. Scholarship form kan fill up tikah khan a ṭha tein form nan fill up ding kan in nawl hna. Phone nan fill up mi kha ningcang lo fill up mi kan tam ngai. Siangkai mi nan si caah ningcang tein question kan in hal mi hna te kha nan rak fill up nak lai kan in sawm hna. Cun nan i tinhmi nan major zong kha ṭha te rak ṭial u law nan credit zeizat nan kai zeizat nan dih cang timi zong kha form te kan in halmi hna kha rak ṭial hram u tiah kan in sawm hna i cun transcript te zong kha First year na si ahcun transcript um rih lo caah na kaimi na credit na laknak class te kha na rak print chih lai. Second year in senior tiang na si ahcun na kai cangmi silole class te kha na print lai na rak tenh chih lai. A harmi ka si lem lo. Mah te kha print nih rak tenh ka si ko. Credit zeizah dah nan lak cang timi te theih kan duh caah kan si. Mah te kha nawl kan in duh hna. And PhD, master kai min in si ah khan cun nan kaimi te kha credit mazah cu ka lak timi catlap te kha si ko mah te kha van kan print piak chih te law tiah sawm kan in duh hna. Brother and sister in Christ, for those of you who apply for scholarship, make sure you include your transcript. If you're not somehow able to get your transcript, please print out the class that you are taking right now in fall season and the class that you have taken in the past. So we need that attached on your scholarship application. And if you have more questions, you can talk to me. Siangkaimi vialte hna thla kan in campiak hna, thazaang pek kan in duh tuk hna. Khrihfabu nih kan in dirhkamh hna, nan hnulei thla kan in campiak piak ko hna timi te kha ka hin kan nau le kan unau hna siangkaimi vialte nan caah khan thazaang pe kan in duh hna. Tuchun caan ah kan lungthin dihlak in Bawipa nih zei bia dah kan ruah duh timi, zeidah kan cawnpiak duh, zei biathli dah bia kan ruah bia kan ruah duh timi te ruat bu tein kan thinlung kutka ong hna usalaw Bawipa hmunkhat te ah kan lungthin dihlak kan thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Bawipa nih thluachuah nang pe ko hna seh. Caan ṭha kan serpiak ṭhantu kan Pathian a min thangṭha ko seh. Keimah ka van dir khawh hin CE chairperson a van dir lai i special class onnak kongkau he pehtlai in siseh, C camp an neihnak kong he pehtlai in siseh, amah nih thawng a van kan thanh te lai. I kan Khrihfabu hi nawl kan ngai chin lengmang i thawng kan thanmi tete ah cinkennak nan nei, chinchiahnak nan nei i tuah lo le tlolh hi kan ṭih hringhran caah nan cungah kan lung ai lawm tuk. Cun kum chiar te kum khat ah voikhat chuah ni kan nei cio i kum hra hei ti bantuk, kum 15 hei ti bantuk, Jubilee pungsan in a kalmi a kum caan tuak ṭhitumnak hei ti bantuk te zong ah khan hlutnak tete nan kan neihpiak i nan cungah kan lung ai lawm tuk. Kan zapi te hin kan hnulei kan rak chim cia bantuk khan hlu cio tuah usih law tam ngai a chuak hnga. Nain atu hi a hlumi hi 5% an tling rih rua lo. Cucaah cun kan hnakkar te ah hin ten hna usih law cu bantuk lei zong ah hin tha pe hram hna usih ti kha hika hin nawlpat le forhfial kan in duh ko hna. I pangpar pulpit pangpar kongkau ah siseh, Khrihfabu nih thawhbo kan in tukmi hna kong ah siseh, nawl ngaihnak taktak he thawh i zuam ko hna usih, nawl ngai ko hna usih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chinchin ko seh. Nan tho ṭha maw? Ya, nan tho ṭha rua lo. Nan tho ṭha maw? Se tho ṭha ding se Pathian nih dam le lawm tein a kan tho e. Cucu lum lo in kan um kho lo ding se kan tho ṭha tiin khan kan chim ding se. E tu nai e kan kan secretary nih chim bantuk in khan a toi khawhnak chung in ka rak chim le e. Nu le pa te nih khika ah special need classroom kan timi kha te kan ni nih cun special need classroom kan ti lo, special CE inclusion ministry classroom ti tu in khan kan au. Ema kha nu le pa te nih zong khan kanmah nih thawngthannak kan tuah rih lo na tein khan a rak theimi tete khan nan rak um cang. Ema kha kan fale te zong khan nan rak rapi hna e zeitik ah kan chiah khawh hna la timi kha na kan hal e kanmah lei kha ṭha tein kan van i ready lo ruang ruangah khan kan i cohlang ri hna lomi hna kha a si. E ma special inclusion ministry hi zeidah si tiah khan cun kan no le te aa dang deuhmi kha zapi e a um kho lomi mah te cawnpiak le zohkhenh a herh deuhmi pawl kha zohkhenhnak ding ca khan zohkhenh zalong deuh an zo kan zohkhenh khawhnak ding ca khan hmunhma kha serpiak kha kan duhmi hna kha si. E mah kha cun a bik in kan no le te kha bantuk e aa dangmi khi hika zapi an um kho lo ruang e Pathian dawtnak le Pathian bia an thei khawh ve lo kha kan siaherh ruangah khan 101 disciple pakhat pakhat in khan zohkhenh ding in khan dirhmun in khan dir khawh a si timi kha mah hi kan i timmi kha a si. Ema chung hin cu tampi zong kha nu le pa hi kong he pehtlaih tu in khan a a sewun sa deuhmi tu kha teh tlamtling deuh tu in khan kan i chim ṭhan te hna le a ruang cu kan i timmi vialte kha hika kan chim ahcun catlap tlap tlap hnih hrawng khi ka khin a sau tuk lai caah khan hi kong he pehtlaih tu in khan cun kanmah tu kha pehtlaihnak rak kan tuah te timi tu kha van chim ka duh. Ema ka chungah ngakchia caah pek kan duhmi hna kha cu khika ah kut le kut ke te bantuk te an tong khomi an i cel khomi te bantuk hna khi thil tampi pek hna mah na khin an thluak e aa har deuhmi tete ca khan teh mah ca za alang dung za along khawh deuhnak ding caah le Mirang ca in ka ṭial e Mirang ca he kan foi deuh e atu Mirang ca he ka ṭialmi he ka thluak ah a rannak in Hakha holh ka le chan e te van ka ngaithiam ulaw cun one to one disciple te pakhat pakhat in khan amah kan no pa le kan no le te le keimah pakhat in khan pakhat pakhat tein khan te a cawnpiak a zohkhenh a hawikom te bantuk deuh in khan zohkhenh hna kha kan duh. Cun zapi nih an cawn khawhmi cawnnak te bantuk hna kha an cawn khawh lo ruangah khan amah level a sining tein khan cawnnak kha rempiak ṭhan le a fawi deuh in khan natein cawnpiakmi tu kha biatak a si khawhmi tu kha mah tu kha a fawi deuh in an fiang khawh deuhnak ding caah hmanthlak le a dangdang te bantuk tel in khan cawnpiak ṭhithruai ding khan kan i tim hna. Cun khi bantuk in khan schedule ti bantuk hna zong khi an nih cu hmanthlak le mi hmuh khawh te bantuk vialte in khan te aa ziak deuhmi an si tikah khi bantuk khi tuahpiak hna kan duh. Cun room ah khin amah tambik kanmah siasiama pakhat pahnih le amah ngakchia pakhat pahnih lawng kha um hna usih ti kha kan duh. Marin khan amah khi zalong deuh in khan te an tlong len kho hnga e kan no le te a dang singakchia pawl zong khan hnawhnak an pek hna lai lo. Mah kha kan rak timmi a si e hihi a bik in khan cun hi lei in kan no le te aa dang mi tete hna khi nu le pa hi ka aa hmai kan hmu lo mi tete hna zong khi caan saupi a um. Ma ca khan khika thlakhat ah voikhat te bantuk khi kanmah nih khin mai kan no kha kanmah sin tu ah khin rak ra selaw kanmah tu nih khin en zohkhenh piak hna uselaw nanmah nuva tu kha hika ah hmunkhat te hin rak ṭhu ṭi u law chungkhar te hin khin rak ṭhu ṭi u law Pathian khi thangṭhat ṭi ve u ti kha mah kha kan duhmi kha a si fawn. Mah caah kan mai kan thawkmi a si e kan i tim cuahmah mi a si e a bik in nu le pa lei in siseh kan unau tein bawm kan herh bikmi cu thlacam a si. Mah he a har tukmi ministry te pakhat kan ni thawh ṭhanmi a si. Mah caah khan a har tuk la tiah kan thei buin khan kan ni thawhmi si i Pathian bochan khan kan i timi si ko caah khan hi vialte zabisi thong hnih dengmang a tlingmi nu le pa nih khan thlacam nak na kan bawm ah khan cun kan tlam a tling ko la, Bawipa nih a kan telpi ko la ti kha zumnak kan nei. Ema kha hi kong he pehtlaih tu in khan a tam deuh le fiang deuh in khan cun hal khawh ding kan ca khan Shama Mary lo le keimah Shama Miriam tu kha pehtlaihnak rak kan tuah ti u law kan ṭhu ṭi hna le e mah te mah ten se mah ten kan no le ka zohkhen kan i tim hna timi tu kha a sau deuh le tlamtling deuh tein khan kan i chim te hna lai. Mah ah khan kanmah zong nih khan kan no he zeitindah zohkhen ah a ṭha bik tiah kan i hal ve te hna le mah tikah khan biaruahnak kan nei hnu lawnglawng in khan kan no kha zohkhen zia kan thiam lai caah khan mah hnu tu lawng in khan kan no kha mah kan khan chungah hin kan luhpi le zohkhennak hram kan thawk te la timi kha van chim ka duh. E zangfahnak tein media lei kha video tuite kan i kuatmi hna kha rak kan play piak te ulaw. E atu khe khika lei room 7 ah khin kan um ma room 7 ah khin kan um e class hmete a si rih. Ma caah khin mi tampi khe kan lak khawh rih hna lo. E atu khe classroom zong khe te thil tete kan van chap cham zuama lio pi a si. E ma caah khan minung tlawm ti lawng kha kan lak khawh rih caah khan le pa tu kha tampi si loin te zarkhat zarkhat an ti bantuk deuh tu in khan changchang tein khan te khika classroom ah khin kan no le te um a duhmi tu kha kan um te hna lai timi kha kan si. Kha bantuk khi annih cu mei hi bantuk a ceu tukmi ah khin an cal tawn lo tikah khin mei a din deuh ti bantuk in khin ti bantuk tuahpiak vialte kha te a tam deuh kha cu ka chim bantuk in khan nangmah thei a duhmi nu le pa le kanmah siama tu kha hmunkhat ah kan i ton tikah khan tlamtling deuh tu in khan kan i chawn te hna lai. E thawngthan khawhnak caan ah kan pek za kan i lawm. Ai ka philh hlan ah hmaizar kha CE camp a donghnak registration tu as cang lai. Mah ka zangfahnak tein nu le pa ne nan fale kha rak sign up piak hram aw timi kha van chim kan duh. Cun khi tik zong ah nu le pa siseh kan mino te siseh volunteer in te bawmnak in rak kan bawm hram aw ruang cu kan no le te an tampi lai ca khan bawmnak tampi kan her timi kha van chim ka duh ka lo. Pathian thangṭhatnak caan chungah kan lut ta hna lai i hmasa bik ah kan bulletin te kha kan vun zoh ta hna lai. Praise and worship timi a tang i hem hla te kha kan sa hna lai lo. Acting song na khan a vun zolh a vun zulh colh te lai timi ka vun chim ka duh. A hmasa bik ah zarkhat khat chung kan tlonlennak kan vahvaihnak kan rianṭuannak kip ah a kan zohkhenh i him tein lam a kan hruai i Tuzing a tlang thiang ah thangṭhat kho ding in a kan phaktertu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Cun tuzing i rak chuak khomi zumtu nu le pa, u le nau, te le fa vialte hna seh, cun online in aa rak i pummi vialte pakhat cio nan cungah Pathian daihnak hnangamnak hi a thar in tlung ko seh. Tuzing cu nan theih dih cia bantukin CBC USA nubu caan hman a si. I hi caan hi caan a kan hmanter khotu zong hi Pathian a si. A min ka thangṭhat. Cun caan a ka petu ka hawile vialte nan cungah kaa lawm. Hi caan hman ding caah hin timhtuahnak timhtuahnak hi caan zeimawzat kan i timtuah ko na tein a karlak tete ah palnak um ai kun nan kan theihthiamnak lai vun chim ta ka duh. I kan caan cu Bible relnak le thlacamnak in kan thawk hna lai. Tuzing pumthawk i kaa thimmi Bible ca ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Zeicahtiah Bawipa cu a ṭhawngmi Pathian a si. Pathian dang vialte cung pa siangpahrang a si. Cun pakhat ka vun CBC USA nih catlang bantuk tuzing caan bantukin tlangtar an kan chiahpiakmi Esther dal li cang 14nak Esther dal li cang 14nak zeicahtiah hi bantuk caan i dai tein na um ko ahcun Judah mi hna caah hin himnak le luatnak cu Phundang le kadang in a chuak ṭhiamṭhiam ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le na pa innchungkhar hna tu hi nan thi lai. Hi bantuk caan ah caah hin dakaw pennak chung i na phak hi a hei si ko hnga, aho nih dah a hngalh tiah Bawipa nih a ti. Cun an miphun ah Pathian a simi miphun cu an Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Thla kan cam hna lai. Thla kan cam hna lai. A fale misual kan cung zongah zeitik hmanh ah a dawtnak le a zangfahnak a dong bal lomi bawi vialte lakah bawi bik a simi siangpahrang vialte lakah siangpahrang bik. Oh, hallelujah, Bawipa Jesuh, hmasa bik in na min thiang thangṭhat in um ko seh. Sunparnak le lianngannak le upatnak vialte cu na ta si dih ko seh. Zeitintiah ZBC Khrihfabu zong kanmah le umnak cio ah Thiang Thlarau nangmah nih lam na kan hruai i tuchun suimilam caan zong ah nu le Sunday hmang in na hmaika kan ra cang. Ka pa na bia chungah kan hmuhmi cu Sam caṭialtu nih Bawipa cu a ṭhat caah lawm u sila thangṭhat hna u si a ti bantukin tuchun ni ah ka pa rami vialte nih a tak in nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga Thiang Thlarau chim khawh lo na dawtnak hi pakhat pumpak cio ah hin rak um hram ko seh. Nangmah kan in sawm. Ka pa, atu ah kan caan pakhat hnu pakhat kan pehzul cang lai. Thangṭhatnak thangṭhat hlasaknak in siseh, na bia chimnak in siseh, thlacamnak in siseh, na thawngṭha bia chimnak in siseh, maw ka pa, nangmah kan in sawm. A dong tiang kan umpi hram ko sawh tiah a kan khamtu Khrih Jesuh na min lunglawm te na sinah thla kan cam, ka pa Pathian. Amen. Keimah ka rak tho ti lai lo. Project ṭha nih a kan hruai ning tein pakhat hnu pakhat caan hman kan vun i zuam hna lai. Kan zapi tein a dir khomi paoh kan dir hna lai i a Bawipa thangṭhatnak lei kan cang hna lai. Keimah. siangpahrang ka Bawipa nang na si ka hngalh. Dinhmun ka kawl, Khrih chung lawngah a ṭhawnnak dai tein zum ko tuah. Rili a huk i cethla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le cungah ka Pa tilian cung Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si ka hngalh. Rili a huk i cethla hmanhseh, nang he ka zuang lai ti le cungah ka Pa tilian cung Bawi siangpahrang ka Bawipa na na si ka hngalh. Ka Bawipa na na si ka hngalh. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Pennak hung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal seh. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung muko kan theih lai. Zungzal in ceunak ni bangin a tlang lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai. Min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an ka auh tikah, vancung ah an ka auh tikah, vancung ah an ka auh tikah, min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Thla kan cam hna lai. Hallelujah. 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 Sunparnak he a khatmi, lianngannak he a khatmi kan biakmi kan Pathian. Zeizong vialte cungah ka Pa nawl a ngeitu ka Pa, na min thiang thangṭhat si ko seh. Lianngan sunparnak vialte cu ka Pa nangmah ta si ko seh. Bawipa, ZBC Khrihfabu zong nihin ni caan tiangah Bawipa thihnak dar na kan daihter, damnak ṭhawnnak na kan pe, ka Pa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa, ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chung in tuzing caan zongah Bawipa, cheuhra cheukhat in siseh, kutput thawhlawm in siseh, CE caah siseh, mission caah siseh, New Life caah siseh, na hmaika ah kan rak put ṭhan cang. Bawipa, hi chaw le va hi na ram kauhnak caah kan hman piak hram ko. Na sunparnak caah kan hman piak hram ko. Bawipa kan Pathian, cu lawng si ṭhan i lo tuzing caan i kan hmuhmi thawhlawm zong he CBC USA nubu rianṭuannak ding ca Bawipa na sunparnak caah kan hman piak law na ram kauhnak ding caah kan hman piak hram ko. Bawipa nu le ni hi ka pa ṭuanvo tampi hi kan nei e. Bawipa nangmah nih ṭhawnnak cahnak damnak kan pe chinchin law nu le rianṭuannak vialte zong hi Bawipa a thar in na ram kauhnak ah kan hmang ṭhan hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak, kan caan, kan chaw, kan va, kan zeizong vialte na kut ah chan bu in Khamhtu Nazareth Jesuh min pakhan lo bochan in na sinah zaangfah kan in hal kan biakmi kan Pathian nu. Amen. Bawipa i dawtnak ruah ṭhan hmanh. Nunnak le damnak ṭhawnnak kha a kan pek. A caah a tling a tlakmi kan si lo nan na phu naa tawk lo tiangin nan pek lai. Kan pek. Aw, Bawipa i dawtnak ruahchan hman. Nunnak le damnak ṭhawnnak kha a kan pek. Aman pek hau loin thli thiang a kan dawtter. Ni a tlanter, vanria ruah a surter. A kan pek thluachuah vialte chungin cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu te hmanh cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hal lei vial kan thiam tuk fawn. Bawipa thlua suah ṭha chinrel thiam na si ahcun pe siang loin na um kho bal lai lo. Aw, Bawipa an pekmi ngei le chia chaw le va thil le ri vialte zoh-ṭhan hmanh. A ca a tling a tlakmi na si lo nan. na phu na tawk lo tiang in an pek lai. A kan pek thluachuah vialte chungin cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu ti hmanh cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hal lei vial kan thiam tuk fawn. Bawipa thlua sua ṭha chinrel thiam na si ahcun pe siang lo in na um kho bal lai lo. Aw, Bawipa nih na cin na thlakmi thlaici kha a parter a thei a tlaiter. Na khualtlawn na rianṭuannak ah khan an huhphenh. Hlawhtlinnak le tlamtlinnak an pek lai. A kan pek thluachuah vialte chungin cheuhra cheukhat te a kan hal. Cu te khan cu a pe siang lo kan tam tuk rih. A hal lei vial kan thiam tuk fawn. Bawipa thlua sua ṭha chinrel thiam na si ahcun pe siang lo in na um kho bal lai lo. Ka pe bia ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Ka Pa ni min thiang thangṭhat si ko seh. Biaktlak Pathian, bochan tlak Pathian, hngatchan tlak Pathian. O a fale zophei Khrihfabu a kan dawtu Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa hi hmun ah Bawipa kan hruaitu hi nangmah na si. Bawipa kan i thim thiam ruangah si lo nangmah nih na kan thim ca le nangmah nih hi hmun hi na kan pek ca si Bawipa ni min thiang thangṭhat si ko seh. Hi biakinn ṭha pi a kan petu Bawipa na cungah kan i lawm tuk. Bawipa pastor ṭha ṭha kan petu le hruaitu ṭha kan petu Bawipa ni min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa nu le hna zong nih Bawipa Hallelujah ka pa tuzing Bawipa tu chun caan hi CBC USA nu le rianṭuannak Bawipa kum 19 a tlinnak camtuak zong lunglawm te na kam hanter na kam phanter caan na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa hi CBC USA nu le rianṭuannak hi nangmah nih na dirpi thluachuah na pekmi si ti fiang te kan theih. Bawipa kan nu le kan hruaitu vialte kan ṭhithruainak ah Bawipa Bawipa ṭhanchonak ding ca tampi Bawipa an saduhthah hi Bawipa nang nih tlam na tlinter i hlawhtlinnak he nihin ni caan tiang na kalpi cuahmah mi hna kan hmuh tikah hin kan i lawm tu Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa director thawk in Bawipa EC vialte OC vialte nangmah nih hmang hna law member vialte kan hmang law Bawipa ka Pathian na nu le hna nih fangṭhuam kan khawlmi chung siseh ni hlaw kan pengmi chung siseh nubu rianṭuannak ding ca CBC USA nubu rianṭuannak ding ca kan pekmi vialte hi Bawipa na ram kaunak ding ca le rathei le thilrit mi vialte ca Bawipa na hmanter mi hna kan hmuh tikah han kan i lawm i na min kan in thang. thangṭhat. Hi pin lei zong hi CBCUSA nu le vialte he thluachuah pe chin hna law ruahnak ṭhaṭha Bawipa kenter hna law ka pa Bawipa caan saupi tiang miphun pi a kan hruai khotu an sin nakhnga ding ca Jesuh na min thla kan cam piak hna na min thluachuah kan pek hna. Hallelujah. Ka pa cu lawng si rih lo hi hnu pin lei ah Bawipa sadu an thami tampi um ri rianṭuan ding an i timnak tampi um ri cu vialte zong ah cun nangmah nih hna na tlapi i Hallelujah ka pa ṭanrual tein Bawipa na sunparnak ding ca le na ram kaunak ding ca a ṭuanṭi chinchin tu kan si nakhnga ding ca thlua kan chuah lo lam kuan hruai hram ko sawh. Hallelujah ka pa cu lawng si rih lo tu caan cu ka Bawipa kan Khrihfabu ca thla ka cam. Kan Khrihfabu chungin ka pa ka Pathian nung Hallelujah dikhon na kan pek nubu na kan pek e bot le ministry dila kanmah la kan pahrang cio Bawipa kan ṭuannak chungin ka pa Hallelujah kan ṭuannak chungin Bawipa Bawipa hmai hrimhrim a ka ṭuanmi si ti thinlung putnak he a ṭuan i kar hlangmi kan si nakhnga ding ca kan thinlung cio hi Bawipa hmutu Pathian hmai ah ka ṭuanmi si tiah Bawipa nangmah ṭihzahnak le dawtnak te hin na rian ṭuan ai khinmi kan si nakhnga ding ca thlua kan chuah lo lam kan hruai hram ko sawh. Kan pastor vialte an ca zong thla kan cam piak hna dinnak le dawtnak i tlai in ka pa miphun a kan hruaitu mipi a kan hruaitu Khrihfabu caah mana thar Bawipa na hrawmmi hna mipi a kan hrawm khotu an si nakhnga ding ca zong a thla kan cam piak hna. O ka pa Ngun Kham siseh, ka pa Sanga pa siseh, o ka pu Simon pa siseh, Reverend Thabik Lian siseh, atu an tlon cuahmah nak an hmunhma cio nangmah nih lam na hruai hna i an khualtlawnnak in thaizing lei zong a dam le lawm te kan sin an kir khawh nakhnga ding ca zong thla kan cam piak hna. Hallelujah ka pa Calong Sri lo si i Bawipa kan hruaitu vialte oh hallelujah ca kan chim piaktu a re theimi vialte in ca zong ah hin thla kan cam piak hna. Nangmah nih biathli ruan ha law Bawipa Bawipa a har tukmi mission Bawipa nih a kan khinmi hi Bawipa hmai ah kan i chim ve ding ah zeidah um lai tiah Bawipa lungthin tak ruahnak tak he a ṭuanmi an si nakhnga ding caah siasama vialte Jesuh min thluachuah ka pek hna. Nangmah nih Bawipa hi BC kan fale Bawipa hmai lei ah na biatak le ka pa hallelujah nangmah rianṭuantu ṭha tampi an chuah khawhnak ding caah a ṭhihruaitu an si bantukin Bawipa nangmah nih thluachuah pe chin hna law lungdong lo in na rian ah ai pumpe chinmi an si nakhnga ding ca lam hruai hram ko sawh hna. Ka pa mino vialte Jesuh min thluachuah ka pek hna. Ka pa nihin mino thaizing hruaitu tiah Bawipa mu si bantuk in nihin ah Bawipa kan fale vialte cu Bawipa choir Bawipa choir ṭhu kho lo in ka pa nu le pa nih fial an zong fial kho lomi tampi an um hna. Bawipa cu vialte zong hi Bawipa kan nau lio caan hi Bawipa sunparnak ding ca hallelujah ai pumpe ding kan si zia hi Bawipa tiah Bawipa thinlung ruahnak i thle in bia na pan ve mi an si nakhnga ding ca an ca thla ka cam piak hna. Ka pa nangmah nih hin Bawipa kan mino BC chungin ka pa bia an pan a thei lomi tam tu an um ri. Nangmah nih an thinlung a bia chim law nihin a Bawipa si ṭhalo nih a ngerhmi hna la Bawipa Bawipa darang phunphun nih a hrawhmi vialte hna kan fale caah hin Bawipa na sinah nawlnak ka tuah Bawipa. An nunnak thleng khotu hna nangmah lawnglawng na si nu le pa nih cawnpiaknak le chimnak nih hin Bawipa Bawipa hlan ti hna lo ca Thiang Thlarau nangmah tu kan in sawm. Kan fale vialte nih hin na nun a rawkmi vialte hna Satan nih Bawipa ṭemṭawnmi vialte hna Jesuh na min in Hallelujah thluachuah ka pek hna. An ṭemṭawnnak hri vialte Jesuh min ka chah piak dih hna. Bawipa hi Bawipa choyam hun ah ṭhumi vialte zong hi Bawipa thianghlim te nangmah an thangṭhat khotu Bawipa sualnak nih a tong lomi fanu fapa si ko hna seh. Na sunparnak lianngannak ding ca nai zuami Bawipa ka Pathian nu na fale an si zia zong an nunnak ah Bawipa theihter hna law Bawipa hi bantuk zuamnak ngai in Bawipa na sunparnak a lang chin lengmang tu Khrihfabu pi mui a dawtertu miphun a cawisangtu an si nakhnga ding ca hi mino vialte ca thla ka cam piak hna. Ka pa culong siri lo ka pa hallelujah Oh kan Khrihfabu chungin ka pa fanu fapa ka Pathian nung autism a ngeimi nu le pa hna ca thla ka cam. Bawipa ka Pathian nung an retheihnak vialte an thilri vialte hi Bawipa nangmah lawnglawng nih na chan khawh hna. Bawipa nangmah nih Bawipa bia ruah hna law hi bantuk fanu fapa hi Bawipa nih a ka zumh caah hi a ka kentermi si. Hi hi mission Bawipa nih nganpi a ka pekmi si timi thinlung put he ka pa fanu fapa hna a zohkhenh khotu nu le pa an si dih nakhnga ding ca Jesuh min nu le pa vialte thluachuah ka pek hna. An dihlak cungah na daihnak he tlung selaw khuaruahhar in ka pa nangmah sin an himnak an dihlak cungah phan i a di a dong tiang lungthin kha lungsaunak thinfualnak te fanu fapa zohkhenh khotu an si si i Bawipa anmah hrimhrim zong an taksa a dam i an thlarau ai lawm khawh na ding ca thla kan cam piak hna. Ka pa calong siri lo Neo Life Ministry ca thla kan cam ri. A zohkhentu a simi vialte ka pa rung pa la rung nu siseh lungsau thimfawlnak pe hna thluachuah pe hna siang lian bawi zong hi hmang chin law thluachuah pe chin law Bawipa volunteer dangdang in Bawipa min chim cawk lo in ka pa Bawipa thawngṭha thei an thei khawh na ding ca na thla zungzal mi hna na sal vialte zong Bawipa an ca thla kan cam piang hna Bawipa a ṭuan cia mi cungah lawmnak kan chim i an tuta mi thlaici vialte hi Neo Life ummi an dihlak kan unau hna nih luatnak ah Bawipa nih hman khawh na ding ca thluachuah pe hram ko so na hi pin lei zong volunteer tampi kan her Bawipa thawngṭha an thei khawh na ding ca nangmah nih hmang hna law thluachuah pe hram ko so na hallelujah ka pa calong siri lo Bawipa hi ka hmun a rami vialte nu le pa chung le Bawipa kan fale chung zong a dam lomi an um kho Bawipa an dam lonak cio Jesu nang mani tong hna atu zing hrimhrim han ka pa damnak he an chuah lei ah Bawipa an rat lei zawt bu in a lutmi zong an um ko lai sihmanhsehlaw tu caan hrimhrim ah nangmah kut cak cu an sinah lang law an sinah i phuang law damnak he Bawipa ṭinpi hram ko so hna Bawipa hi BC Khrihfabu a kan petu Bawipa nangmah nih hi hmun hi Bawipa ṭhangnak revival a tlunnak mi vialte an i lawmnak miphunpi Bawipa nih an i lawmnak hi hmun ah lut a chuakmi hna nih hnangam lawmnak an hmuhnak hmun ah Bawipa thlua kan chuahpiak law Bawipa kan cohlan hram ko so Bawipa kan rat tikah hin ra saw lawng si lo nangmah biaknak ṭihzahnak te hi nangmah an bia i nangmah hi hallelujah biak tla Pathian na sinah i fiang bu tein hi Bawipa ni thiang ni sunglawi ni nangmah nih na kan pekmi ni ruk chung nai din in Bawipa ni sarih nak ni hi Bawipa nih amah thangṭhatnak ding ca Bawipa nih a ka pekmi si hi ni ah hin Bawipa Khrihfabu pi aw bia in ka phan lai i Bawipa ka thangṭhat lai timi thinlung put he bia na phanmi Khrihfabu kan si dih nakhnga ding ca zong kan dihlak cungah hin Thiang Thlarau kan thinlung kan ruahnak vialte kan thleng law Bawipa nangmah nih hin Bawipa bia in phan ai ngaih tukmi Khrihfabu kan siter hram ko tiah na sinah zaangfah han thla ka cam. A ra lai dingmi October thla chungah midal Oh hallelujah school khem zong Bawipa tuah ding kan fale nih kan siama ten an timlam mi ca zong ah hin Bawipa ka Pathian na cawnpiaktu a si ding mi siate siama te hmang hna law thluachuah pe hna law Bawipa hi hmang in ka pa kan fale an dihlak nih luatnak an hmuh khawh nakhnga ding ca Bawipa nangmah Khrih he an i tong i Bawipa nangmah he ca lawng a nung i Bawipa nangmah biatak chung lawng a kar hlangmi an si dih nakhnga ding ca zong hi khem hi thluachuah kan pek piak hram ko. Ka pa calong si lo US ram pumpi ca thla ka cam. US dei soma Yishu min thluachuah ka pek. Bawipa President Trump le a rianṭuan hoi vialte zong Yishu min thluachuah kan pek hna. Bawipa nihin ah Bawipa ka Pathian na dawt tukmi na bia phuangtu Charlie Khak thi nang hmang in ka pa USP hi kan ṭhang lo mino tampi ṭhang hna law thluachuah pe hram ko so hna. Kan Bawipa hi a thi nang hmang Laimi kan fale tampi zong hi kan ṭhang piak hna law amah bantuk in paral ṭha Khrih nang maca lawng a nungmi Bawipa mi tampi an chuah nakhnga ding ca zong ah hin thla ka cam. Hallelujah. Bawipa ka Pathian nung aw hi na fapa nih a chim phuanmi bia hmang in Bawipa mi tampi nunnak sersiam law Bawipa siangpahrang vialte lak ah siangpahrang bawi vialte lak ah bawi bik nangmah lawng rian tlang na si na biaktlak Pathian Bawipa zei ruang hmanh ah vawlei ah hin ser kan si lo nangmah rian tu ding kan si zia zong hi kan i thei chin kho na ding ca zong na fapa phuanmi chimmi hmang zong in Bawipa nangmah nih a bia hi nunter law thluachuah pe hram ko seh. US rampi hi Bawipa hi fapa thihnak hmang a khup le thal kan le piak law Bawipa ka Pathian nu Laimi vialte zong kan ṭhang law Bawipa um soso ding kan si lo si Bawipa nangmah nih Bawipa na kan cawi Bawipa hi US ram ah na kan phakpi na hi sullam ngei te fanu fapa ca ai hmangmi nu le pa kan siter ko. Nihin a chungkhar rongmi vialte zong Bawipa an na sin an kir ṭhan khawh na ding ca Bawipa chungkhar rongmi vialte zong na a kan remtu Thiang Thlarau nangmah tu nih Bawipa kan lakah nangmah bia chim lo rian ṭuan hram ko sawh. Hallelujah. Bawipa calong si lo kan ram a ru tuk lio caan a si Bawipa u le nau zong kan i ral na hai u le nau zong kan i do lio caan a si Bawipa ka Pathian nung na bia kan hmuhmi cu phuhlam hmang hlah u le nau sin na thisen i chuah hlah u na kan ti bang Bawipa nihin na thisen ai chuahmi i chuah sualnak vialte tong Bawipa na duh lo ning te kar kan hlan sualnak vialte kan miphun le kan ram nih kan tuah sualmi sualnak le palnak vialte kan ngaithiam hram ko. Hruaitu vialte Bawipa tuah sualmi vialte sualnak kan ngaithiam lo palnak vialte kan ngaithiam hram ko. Kan rampi damnak ah Bawipa kan pek piak cang law luatnak kan pek piak cang ko. Kan Pi Aung San Suu Kyi zong ṭhawnnak pe, dam cahnak pe Bawipa, rohlan na dam le lawm tein ka pa mipi hmai a dir khawh hna ding ca zong thla kan cam. Bawipa min Aung Hlaing le ralkap vialte hna, Satan thinlung a kengmi vialte zong an thinlung hi Bawipa thleng hna law minung thinlung ah Bawipa canter hna law Bawipa hi mipi cung an tuahsernak vialte hi an ngol khawh na ding ca zong thla kan cam. Hallelujah, ka pa kan lung ai lawm tuk hringhran. Nihin ah Bawipa na salnu nihin ka pa chim kho ka chim kho leng tiang ka pa kan caah Bawipa kan herhmi vialte a theitu nangmah na si. Bawipa tu zing dufak tu le hakau tung ka chimrel sualmi um ahcun ka ngaithiam law Bawipa ka Pathian nu kan nawlnak le kan halnak vialte hi thlawn na ka chuah piak lai ti ka zumnak le ruahchannak nganpi ngei bu in thina tho ṭhan Nazareth Jesuh Khrih na min lunglawm bu in thla ka cam Jehovah ka Pathian. Amen. Kan zapi tein Bible rel ding i a dir khomi paoh dir in kan sawm hna. Tuzing kan rel dingmi cu Salm number 49 si lai. Kan hnu ah cu kan rel ṭha lai. Mi vialte hna hihi thei u, khuazakip i a ummi hna ngai tuah u. A hme a ngan a rum sifah nan dihlak in ngai tuah u. A hmanmi khua ka ruat lai i a fimmi bia ka chim lai. Biathuk kha ka ruah hna lai i ṭingṭang tumpa in a sullam kha ka fianter hna lai. Ka ral miṭhalo hna an rumnak aa bochan i an chawva aa porhlawmi nih an ka dum tikah ka thin a phang lo. Minung nih cun zeitikhmanh ah amah le amah kha aa tluk kho lo. A nunnak man kha Pathian a cham kho lo. Zeicahtiah minung nunnak man cu a sung tuk. A pe khawhmi cu thlan chung i a luattertu le zungzal in a nuntertu ah aa za bal lai lo. Hihi philh hlah u, mifim zong nih mihrut bantuk i an thi ve ko lai i an chaw le an va cu an fale kha an ro ve ko hna lai. Thlan cu zungzal in an umnak ding inn hmun a si ko lai i cuka ah cun a zungzal in an um ko lai. Hmun le ram kha an ngei ko hna lai nain an chaw le an va cu midang sinin an kaltak a hau ṭhiamṭhiam ko lai. Mi cu a lianhngannak nih thihnak in a kham kho lo. Saram bantukin a thi ve ko lai. Amah le amah aa bochanmi an rumnak cung i an hna a ngammi hna khi an cungah zeidah a tlung ti kha tuu bantukin a thi ding i ruah an si cang i an tuukhal cu thihnak a si lai. Miding mi nih khan zinglei ah an tei hna lai i mithi hna ram ah an pum cu a thu a man lai. Cuka cu an inn i aa hlatmi hmun a si lai. Sihmanhsehlaw kei cu Pathian nih a ka kham lai. Thihnak ṭhawnnak chungin a ka cham lai. Mi zeimaw nih a rum i a chawva kha a ṭhanching lengmang ko tikah a thinphang hlah. A thih tikah zeihmanh aa phor kho lai lo. A chaw le nih khan a zungzal lai lo. Hi vawlei cung nun chung hin saduhthah in nung ko hna hmanhsehlaw khuaawng a tong ruangah thangṭhatnak hmu hmanhsehlaw a thi cangmi a pupa hna sinah khan a kal ve ko lai i cuka cu zungzal in muihnak a umnak hmun a si lai. Mi cu a lianhngannak nih khan thihnak in a kham kho lai lo, saram bantukin a thi ve ko lai. Bawipa nih kan zapi ca thlua rak kan chuahpiak ko seh. Si hmasa bik ah caan ṭha caan rem a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Nihin chun hi a hleikhun in lunglawmhnak nganpi ka nei. A ruang cu keimah nih caan ka hmang le timi hi ka chunmang hmanh ah kaa ruat balmi si lo. Nantein Bawipa khuakhan hi minung nih hin ruah thiam hi a har ngai. I originally caan kan thiahmi kha cu nubu a kan hruaitu kan pastor ka pa Ngun Kham kha si. Nantein ka pa kha CBC USA retreat kal a hau tikah khan kan secretary nu nih khan keimah kha a vun ka chawnh. Ca a vun ka kuat te makha ca a vun ka kuat ka hmuh bak hin ka lau tuk ka thin he phang tuk a ar in ka ar ko a chim ding le a leh ding khi ka thei lo chikhat te khan ka thopi kha ka vun chuah ta e amah zong kha cakuat na khan ka ti ka tho bak ka pit ka dua ka te zia ma ting an son cun na um e a ka te caan tha hi voi hnih kan hmu lai lo dakaw caan ṭha hi tu le tu hi um lengmang lai lo hi a caan te si hi a ka te a vun ka hro pa a vun ka sik ba makhan thla ka cam ta lai ka te yes ka te kho lo makha rianṭuannak ah khan text message a rak ka kuat mi kha si sikhat zunput ka kal kar ah khan ka vun hmuh mi kha si makhan mah in khan cun ka thinlung in khan thla ka cam cuahmah cang Bawipa zeidah na ka duhpinak si na fanu nih ka thei kha lo ka ti atu hrawng hi cu ka ro car tuk ka chung ah hin zeihmanh hi um lo ka chung hi a kuan kua makha si tikah al ding ah le a ti bang cha in khan ka siang ve lo chim ding ah le zeidah ka chim lai ka thei lo Bawipa tu hi mualpho seh ti ma na ka ti ka te ma ti cun ka um i rianṭuannak cun rian ka ṭuan pah bu ko bu in khan thla ka cam thla ka cam thla ka cam makhan ka hawinu ka pawng i a ṭuanmi kha unau hi mati hin caan ka kuat i zeitin dah ka leh lai ti ahi tutum cu van ṭhat tuk pei si cu ziamah vialte minung lak i nangmah te hna an in theih i ma cu an in thiahmi cu yes ti a ka ti zei nubu Sunday si i nubu kong na chim le si ko cu nu kong cu chim ding Bible ca tampi ko cu ta ta khan a vun ka ti o Bawipa nih message a ka pek colh nu kong ka chim lai ta khan kei zong kha ka vun i tim tuah colh ma khan si zei kan te le a luan ciami zarh hnih thum ah khan a si tikah khan timhtuahnak caan khi Bawipa thawngin ka nei ka ti le cu ma kha si tikah khan thla ka cam khuk ka bil ma cun nai i ICBC i siama biakṭhanem nih ca ka chuahmi Bible chung in nu le hna kha volume 1 volume 2 tin khan a chuah i mah zong kha ka vun rel dih ma khan Google chung zong ah khan keimah le si khawh tawk in khan research kha ka tuah nu le kong ka chim lai te phun khin kaa tim e mah hlan te ahcun zeimlo hnulei ka vun kir ta ṭhan lai kan nu le cungah hin kaa lawm tuk a ruang cu zeimalo mah bantuk caan kan neih paohpaoh ah hin zei kan ti le kan nu le hi kan pa le lawng te khi thiah an i tim zeitik hmanh ah nu le chung khin thiah khi an i tim bal lo nain te tu ṭum cu an thinlung ah Bawipa nih rian ṭuan i a zeimalo voksa le arsa le cawsa le tilawng ti kan ei lengmang i kan pastor le an aw an lawng te kan ei lengmang i atu cu zeikhom si zong hmanh ah ya ti paw hin le le siseh hin ti hin yuat kanmah ta kanmah dum ta ti si cang seh te khan an vun ti ruah lo pin keimah kha an vun ka thim tikah khan kan nu le bak hi big credit kan pek hna timi kha hi ka mun in vun chim ka duh a hleice in ka monu cung hrimhrim zong ah khan ka lawm tuk mati khan a vun ka hro tikah khan ka mit kha ka vun au i ka hngilh mit nakin khan ka ṭhang i aw a si ko lo hme maw ka ti hi bantuk caan ah na hmang lo ah khoika dah na hman le a caan pei si cu na hman nak caan si a ka ti aw mi hi ka nu bu hawi ka ṭuanṭi hawi hna nih an ka dawt tuk i zawn an ka ruah tuk caah pei mi hi hi caan hi an ka pek mi si ko cu ka ti ka lawm tuk i mati khan research zong cu ka tuah hmasa ta khan mah ka hawinu kha ka vun chim tikah khan ka pawng i ṭuanmi nu ka hawinu ka vun chim te khan a ṭha tuk yes ti colh hna a dang zong nih nin chim kan sual lai te bakin khin yes ti colh hna a ka te okay confirmation pakhat ka ngah cang ka te mah hin a za rih lo confirmation ka har rih ka te zeitikah dah inn ka ṭin lai i kan pa ka chim lai ti kha kaa ngaih tuk makhan kan pa nih zeitindah a ka ti hnga yes a ka ti lai ma no a ka ti lai timi kha kan pa uan kha ngaih kha ka duh ve hoi makhan inn ka phanh cangka hin ka thil ka chiah cangkan a mithmai kha ka vun zoh i chim awk ṭha ma ṭha lo a mithmai a pan ma pan lo ni ni a tluang ma tluang lo te kha ka vun zoh i makhan a zem lo a mithmai ṭha i zeidah na lo nihin na ni tluang ma ka te a ṭha ko ka te ticun ticun si ka ti amah pi kha biatak tein khan a tha tho aa nuam tuk. Makhan si tikah khan aw mi hi Bawipa nih a duhnak um ko. Si keimah cungah cun salo nan tin Bawipa a phuang lai mah ca cun yes ka ti ko lai ka ti mah hnu tu ah khan ka rian ṭuan ṭi hawi hna sinah khan yes te khan confirm ka pek hna. I Bawipa nih thlua ka chuah a kumpi nubu Sunday si ca hin keimah zong nih hin nubu kong hi chim ning law te hi ka duh tuk ka tim tuah tuk ka tim tuah sek ko. Natein Bawipa nih lo ngua nu kong ka pe bak lo. Siama biak ṭhanim ca chuahmi te hna zong ka rel keimah i ka neih hnih khat chun cauk zong ka rel Google zong khan research ka tuah lo ngua nu kong hi a chuak kha lo. A luan ciami March April hrawng ah khan Bawipa nih biatak tein khan rian ka ṭuannak ah khan bia ka ruah i cu zei kong dah si ti si ahcun cheuhra cheukat kong kha si. Mah ca khan Bawipa nih mi hihi chim ṭhan ko te bakin khin ka thinlung ah khin a um. A dang kong khi topic dangdang a dang kong khi ka vun kal study ka vun tuah bak ah khin a ngah lo mah kong ah khin a kir ṭhan peng mah kong khin a kir ṭhan peng. I si ko seh Bawipa nang manol si ko seh ka zum ko kan Khrihfabu chungah hi thawngṭha hi theih a herhmi nan um caah hin Bawipa nih hin mah message hi atu le tu a ka pek ṭhanmi si timi zumnak ka nei. I zeimalo kanmah innchungkhar family trip tukum ah khan June thla khan Norway kan kal kho i mah zong ahcun Bawipa zaangfahnak in Bawipa nih mithmai ṭha ka pek i caan ṭha an ka pek ve i mah kong hi ka chim i mah kong ka chim hlan te zong ah hin kan pastor le cungah hin lunglawmnak bia chim ka duh ko. A ruang cu kan pastor le nih hin an member kan caah hin thla an kan campiak mi hi a lak si hrimhrim lo Bawipa nih hin a ngaih piak hna i a theih piak ko hna timi kha hika hmun zong in chim ka duh. Bawipa nih thluachuah pe chin hna seh law ludun lunun damsaunak zong pe chin ko hna seh tem hi ka thlacamnak a si. Ka pu Simon pa nih thla a cam tawn i ka hnathlam ah hin a um peng a chuak bal lo. A cam tawn mi cu Bawipa Khrihfabu hna hi member vialte hna hi an rianṭuannak khan nangmah nih umpi hna law an rianṭuannak hi an caah hin pulpit siseh law nangmah he an i tonnak siseh law nangmah nih bia ruah ko hna ti a chim tawn mi kha a lak si bak lo Bawipa nih rak ngai ko. I kan Khrihfabu chungah a min men tein mah ka bia chungah ka lu hlan ahcun pakhat te ka siaherhmi te chim ta ka vun duh. Ma cu zei dah si ti si ahcun keimah hi ka holh chim zong hi a rang mah hleipi na hin thawngṭha chim hi a saupi a chim thiam phun ka si lo. Ma cun keimah zong nih mi thawngṭha an chim i saupi an chim khi cu ka si vang hi ngaih zong khi ka huam lo. Nain tu nihin cu ka van ṭha ka ti lo ma khi caan tampi ka nei atu khi 12 20 21 hrawng lawng a si rih pakhat tiang a si tikah cun like 40 minute hrawng kha caan ka nei mu a si khawh chung in khan ka rak zuam lai. Mah caah khan a si khawh chung in khan ṭha tein nan ka ngaih piak ding hi ka duh. Laimi hi kan vel le hi a ṭha kho tuk i kan i pum kan ti ko bu ah hin kan pasal le caah ma kan nupi le caah ma kan u le kan nau caah ma kan sia har tuk tawn hna i pum kan i kan i pum i thawngṭha an chimmi cu kan ngai kan ngai hna i kanmah ca pakhat hmanh i lak loin inn kan ṭin hnu ah maw lampi ah maw kan hawile he kan i chawnhnak ah maw ei nihin thawngṭha cu bu ma cu kong cu a si i nangmah ca bak ah khan si nangmah um lo cu thazaang na la tuk lai e kan ti hna i mi ca rumro khin kan ngaih piak hna i kanmah ca hin kan ngai hna lo. Mah ca hin nihin ni ah cun biatak tein kan forh ko hna. Kanmah ca tu ah hin i ngai ko hna usih. Nihin ni ah hin mah thawngṭha hi Bawipa nih keimah caah zeidah a ka timhtuah piakmi um, zeidah Bawipa nih hi thawngṭha in hin bia a ka chimh, zeidah Bawipa nih a ka fialmi um timi hi ruat bu tein kanmah le ca cio tu ah khan kan i ngaih ding ah khan kan kan sawm ko hna. A donghnak ah cun mu u le nau hna kan chimh hna lai. Zeitluk kan pasal le kan dawt hna, kan fale kan dawt hna, kan ti ko bu ah hin a donghnak ah cun kanmah le kanmah hi kan rak i dawt bik ko. Kanmah le kanmah kan i dawt biknak hna a kong pakhat te kan chimh hna lai. 2011 ah khan 2009 ah khan kan nih kan rak phan Bradford lei ah kan um i mah khan 2011 ah khan ka fa van tha khi Malaysia ka neihmi si a pahnihnak bawipi kha 2010 ah ka nei 2011 ah khan si playground ah zanlei ah khan playground Bradford lei playground khan kan kal kan nufa in a u te kha cu kal ding kha a ngaih tuk i ani kha cu te khan liklak te ah kan tlik tak a nau le keimah kha kan si a nau te kha lam a kal thiam ka hrawng si bawipi kha kum khat hrawng a si tikah khan kan nufa in cun kan kal kan kal i mah ahcun mirang nu kha lam a rak leng ve i a ui he khan makhan a ui hri kha khi a poi i makhan a ui bak nih cu a rak kan zuan hnawh mah ahcun ei ka ti ka au i ka ṭih tuk i ka tli thluahmah ko ka fa cu ka kal tak ko a ruat zong ka ruat ti lo a zoh zong ka zoh ti lo nan nih le hna Mah cun Mirang nu cu a rak tli i oh sorry si sorry si rak ka ngaithiam mu ti. Mah ui nih cun ka fapa ti cu a lu le to cu a liah ko ka fapa cu a ṭap ko kei cu khi nak khan ka phan cang. Mah khan mah khan Bawipa nih khan biatak tein fak piin bia ka ruah. A donghnak ah cun kan chimh hna minung hi mu kanmah le kanmah kan i dawt bik ko. Thihnak le nunnak u mi ka fa kha thi ding rak si selaw a thi diam cang lai maka hmun ah khan ka rak tlik tak diam cang. Makhan o minung hi a donghnak ah cun kan fa kan dawt e kan va kan dawt e kan nupi kan dawt e kan ti nan ten a donghnak ni ko ko ah cun kanmah le kanmah pe kan rak i dawt bik ko hi tami kha maka khan ka fiang tuk. Mah ca cun nihin ni thawngṭha kan ngaih tikah hin kan va ca ngai duh hna hlah usih. Kan nupi le ca ngai duh hna hlah usih, kan fale ca ngai duh hna hlah usih. Kanmah le pumpak cio ca tu ah khan i ngai ko hna usih. Vancung ram kan kal tikah kan fale kha kanmah zumhnak nih kan kemh kho hna lai lo, kan vale kha kanmah zumhnak nih a kemh kho lai lo. Kanmah le pumpak zumh ning cio le kanmah le pumpak sining cio tein a kalmi kan si caah khan nihin ni caan ah nangmah naa hrin than ṭhan ta lo i nangmah kham naa fiang ta lo i nangmah na nu na ṭhawn ta lo ah khan cun na va zong kan na hruai duh zong na hruai kho lai lo, na fa zong kan na hruai duh ah na hruai kho lai lo. Atu chan hi cu ka in chim caan si ti lo, nunnak in thawngṭha kan chim caan si caah kan fale nih an kan zoh ko, kan vale nih an kan zoh ko, kan nule nih an kan zoh ko. Mah caah cun nun in thawngṭha chim caan a si caah hin kanmah le kanmah tu kha i daw ko hna u selaw kanmah le ca cio tu kha ngai kha i zuam ko hna u sih timi kha vun chim ka duh. I keimah hin zeimalo talent kong ah hin ka buai tuk. Talent kong hin ka buai tuk i adang khi zei kan tala vawlei lei nunnak lei ah khan cun phun dang khi va si ko selaw Pathian lei kar kan hlannak ah hin ka vui vai lengmang. A ruang cu Kawlram ka um lio ah khan cun thawngṭha chim hi ka talent si rua ti khin ka ruah. A ruang cu mi kan tlawm te tikah khan mu kan tam tuk lo tikah khan thawngṭha chim khi atu laklak he kan hmuh tikah khan aw mi hi ka thiam caah ka ti khawh caah an ka fial mi si ko ti phun in khin talent thawngṭha chim ka talent si ti ka ruah. Nan tein ramdang ka phanh tikah khan mati khan a si ti lo, ma khan si ti lo tikah khan ka talent kha ka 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 co ti ka ruah mi kha aa thleng. Aa thleng tikah khan o mi hi zia ka talent hi thawngṭha chim si ti rua lo, thawngṭha chim hi ka talent si lo a si ahcun zeidah ka talent si hnga takhan ka ti cang. Thlacam ma tiah le thlacam le si fawn lo. Asicun pekchannak pekchannak lei ah ma tiah le a si fawn lo. Matikin si talent kong hin ka buai tuk. Bawipa nangmah le kar ka hlannak hin zei hi dah na ka pek mi a bikin ka talent hin si tikhin ka vui vai lengmang. I tukum ah khan ruah lo pin ka palh lo cun tukum si ti khan ka ruah ko e. Mah bantuk hi ni le thla khi chin chia khi ka dai thla ngai e. Zeimalo CBC USA e kan pastor pa mission director mission director pa Sia Za Thong Cin kan bu a rat lio ah khan talent kong a vun chim mi ah khan o mi hi hi keimah pei a ka chim hnawh mi si ko hi ka ti. Keimah ca khan ka lak e thazang ka la nga ngai. Cu ve bantukin nanmah zong talent kong ah a buai ngai mi lung awṭawm in lung sifang in Bawipa zeidah ka talent si tiin a buai mi nan um ve sual si ahcun tiah mah kha ka feeling le ka hmuh ning te kha vun in cheuh bauh hna ka duh. E amah nih a ti mi cu zeimalo Mathai 28 ka fale slide ka tuahmi te kha nan ka kah piak kho ngam ma? Slide kha kha one le two te khan cun ka vun ti ko nan tein khan Mathai 28 timi te kha vun ka kah piak u law. Ka vun i timhnak ahcun ṭha taktak in ka vun tim ka ti ko natein Bawipa nih a ka fial ning khan a chuak ning in khan ka vun kal ko lai e. Hi ka hin special in no zong ka ṭial ko, amah le sin laih tein ka vun ti ko nate khan amah le chuak ning ning khan ka vun kal ko lai i mah Sia Za Thawng Cin nih a timi kha mah kha Mathai 28 19 20 ah khin a timi cu, cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u, Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang ka um lai, tiah a ti. Ti mah Baibal ca hi Bawipa nih zumtu vialte, a mi vialte a kan pekmi si e ti. Mah khakha mah Bawipa nih a thawngṭha khua zakip ah kal in chim ding kha kan huam lo caah, kan duh lo caah kan i theihter lo i ei Bawipa na ka pekmi talent zeidah si ka hngal lo e, ka thei lo e, kan i titer i makhan kan vuivai e. A ngaingai cun Bawipa nih fialmi rian kha kan tuah duh lo ruang tu ah khan kanmah duhmi tuah khawhnak ding ah khan a lam kan kawl i Bawipa na talent pekmi ka thei lo, ka talent hi zei dah si, ka comi hi zei dah si ti khin kan vuivai mi a si e. Ngaingai cun hi thawngtha hi Bawipa nih a mi a fa vialte a kan pekmi si. Zumtu a simi paohpaoh nih mi hi kan tuah dingmi kan rian, kan talent Bawipa fialmi a si timi kha a vun chim tikah khan aw Bawipa ka lawm tuk, nihin ni thawk in talent kong hin ka buai te lai lo, na ka pekmi hi mi hi hi ma a si, ka si khawh chungin na bia chim le na hla chim hi ka tim lai tin khan keimah le keimah kha promise ka pe i thazaang ka lak i mah ca cun nihin ni ah keimah bantukin talent kong ah a buaibai mi nan um sual ve a si ahcun nan um ti nak hnga lo hi Bible ca in hin thazaang rak la ve u law Bawipa nih aan fialmi hna kha lungtho thanuam tein tuah khawh le ṭuan khawh le karhlan khawh kha i zuam cio ko hna u si timi kha vun chim ka duh. I tangruk ka kai lio ah hin keimah hi Bawipa nih a ka zaangfah i ka ngakchia tein Bawipa dawtnak hi ka thei. Ka chim cio bantukin a hlan i ka chim balmi a thei balmi nih cun nan rak theih ko lai nan tein a thei lomi zong nan tam deuh lai ti zumhnak ka nei i macun zeimlo a philhmi zong nan um lai ti zumhnak ka nei caah vun nolh ka duh ko. Keimah hi zeitik ah dah ka piangthar timi hi kaa thei lo. A ruang cu Khrihfa innchungkhar in a ṭhangmi ka si tikah khan duhsa tete in Pathian dawtnak le ṭhatnak kha ka tep tikah khan mah ni mah thla hin Bawipa khamhnak hi kaa fiang i khamh ka co timi hi a ni a thla ka khiah kho lo. Nan tein tipil ka innak tu kha mah tu kha mah ni hi si tikhin ka ti. Natein kan nih zumtu Khrihfabu cu ngakchia tein Sunday school in a ṭhang lianmi kan si tikah Pathian bia nih a kan cawmmi, Pathian bia nih a kan cia i tete khan duhsah tein kan ṭhan tikah ka kum a upa bantukin ka zumhnak lei zong ah khan Bawipa nih kar khat hnu kar khat in khan kar a ka hlanpi. I mah hihi ka philh khawh lomi cu zei dah si ti si cun tangruk ka kai lio ah hin kan inn pawng ah hin Falam an um i annih hi zeimlo an pa kha unang khan hmung an ti an nu kha an rima i kan te an ni kha kheset te kha an rak nei i mah lio cun phungki pa kha a piang thar i amah thong chim kha a rak lar lio kha se amah khuai te kha an rak nei ve an rak nei ve i mah khuai te kha an phuih ni ma cu cu ka ihnak in khan an inn le kan inn cu tihin ka iat si tikah khan an thong chim kha an phung zei kan tel an kheset khuai an chuahmi kha kan inn in khan a fiang tuk khan aa thei kho maka ka vun ngaih tikah khan ka sei wan sa tuk ka sei wan sa tuk i ṭha tein ka ṭhu i ka ngai i mah i phungki pa nih a timi cu mah phungki pa kha khi zeimlo a caan zong kha a vun sau pah ca khan a detail tuk in khan ka chinchiah ti lo nain ten ka duhnak zawn te lawng kha biatak tein ka chinchiah i ma cu cu zei dah si ti si cun a tlangpi in mah phungki pa kha mino te a si nain te khan ca kha a thiam tuk i anmah khuate ah khan Chaungthain phungki si maka Chaungthain phungki a si ni khat cu sizung ah khan thil hlut ding in khan a kal thil hlut ding in khan sizung i a dam lomi te hna a harsa mi te pawl kha thil hlut ding in a kal mah ah khan maka khua i missionary a ṭuanmi hna nuva kha an rak um i maka missionary a ṭuanmi hna nuva an nu nih khan sizung ah cun a va kal ve i maka a dam lomi te hna kha inn a phiah piak a herh sile inn hna kha a phiah piak hna macun anmah thil thlen a hau le thil te hna kha a thlen piak hna an thil suk piak a hau le an thil te hna di zohkhantu a nei lomi te hna kha an thil te hna kha a suk piak hna i makha ani kha hmun phiah pakhat kha a zak te ah aa ce te ma phungki pa a chimnak in khan cu mu a zak te khan hmun phiah kha aa ce i baltin kha aa put i a cungah khan travel puan te kha aa khin i kei ka hmuhnak ah cun aw mi hi hi maka sizung i tanshi tuahtu pei a si ko hi te khan ka ti te khan ka ruah ko te ma khan mah minu cu a ka a hmai khan a kal i an mah minu an hmu paoh hi mizaw pawl hi an i lawmh khawh ning hna hi a mak in mak te an hmai hi aa panh tuk te makhan ka khuaruah har tuk zia ma cu zeitin dah si ka te kei ma cu hi hi tihin ka ra i an herh an baumi laksawng ti le rawl ka pek hna i an i nuamh tuk ding khi si nain tein keimah cung i ka pekmi hna an i lawmhmi nakin mah mi nu i a zohkhenhmi a chawnhbiakmi hna an i lawm tuk tikah khan ka zoh tikah hin mihi cu something wrong pakhat khat aa palh cang zei dah si hnga te khan ka ka sei un sa tuk cang te makhan thil cu ka vun pek dih hna tikah khan mah ka i sizung ummi kha ka hal hna e te mah mi nu te khi zei bantuk minung dah si e te khan ka vun ti tikah khan maka i missionary a tuan mi saya gro a si e te khan an ka ti zia ma cu ani anun cu a phun dang tung zia. keimah nun he aa lo ṭun lo. Keimah cu hiti hin ka nei i kaan hlun hna, kaan pek hna. Nan i lawmh tuk ding khi si. Anih nih cun zeihmanh hmanh aan pe hna lo. Nain amah cung i nan i lawmhmi le keimah cung i nan i lawmhmi hi aa lo lo ti khan a khansa a film ti khan si tikah khan a dih tikah khan mah siakro kha a ton. Siakro kha a ton tikah khan siakro nih khan a timi cu kannih cu zumtu Khrihfa kan si i hi mah Bible hi a relmi le a zummi mah Pathian hi a biami kan si te khan a ti. A si cun na Bible kha rak ka pe ve law a ti. Ma khan Bible kha a ka pek e te. A ka pek bakin khan inn ah khan luklak ka ti, ka ṭin i ma khan mah Bible bak cu ka rel te. A rel i mah i a hmuh a hmuh i thazang a lak bik hmasat bi Bible ca cu zeidah si tiah cun Johan a ngan 14 a hme paruk kha si. Johan a ngan 14 a hme paruk kha Jesuh nih keimah cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sinah an phan kho lai lo a ti. Makha mah Bible ca kha a hmuh. Amah nih a timi cu တန်ရှင်းမြင့်မြတ်ဆုံးလင်တော်မူသောဘုရားသခင်ကငါသည်လမ်းခရီးဖြစ်၏အသက်လည်းဖြစ်၏တမန်တရားလည်းဖြစ်၏ငါကိုအမိမပြုတ်လင်အဘယ်သူမျှခမဲတို့ထံသို့မရောက်ရအတေအမဖုန်ကြီးဇေကန်တလာဖုန်ကြီးအစစ်တကခန်မို့အနေဆိုအတူအမအချင်မတူခန်စွန်ကချင်လောက်နန်တဲ့ Bible စာချင်မီလောင်ခကဝွန်ချင်မီအဒံဒီအချင်မီဇုံခအမဖုန်ကြီးပါဠိဟောလင်ခနချင်စုမတခနဝွန်ချင်တခန်ကထင်လုံးဟင်အချမ်တုကဖီလင်ကဖီလခလောတွေ့ပြီတွေ့ပြီကျွန်တော်ရှာနေတာဒါပဲအသက်နဲ့လမ်းဒါပဲကျွန်တော်ရှာနေတာဒါပဲအတေကကိုလန်းမงမီကနွန်းဆုံကချန်ဆုံကကိုလန်းမงမီ hi cu atu hi pei ka hmuh hi a ti ma kha mah Bible ca kha a vun chim mi a nunnak ah Bawipa he aa tonnak Bawipa a challenge nak vialte kha a vun chim i nihin ni caan ah hin a thar in ka nunnak ah hin a thar in a vung thar than mah ca cun u le nau hna tuzan nihin ni chun ah hin chim ka duhmi cu Bawipa hi hneksak ko hna usih. E ka thimmi Bible ca zong cu ka vun rel ti lo ka vun len thluahmah i e nihin i a bikin kan i ruah ding in ka thimmi Bible ca cu zei si ti si ahcun Malakhi a ngan pathum a hme pahra kha si. Malakhi a ngan pathum a hme pahra. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, ka hneksek tuah hnga du, van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah vanluhnak cu kan thlet hnawh hna le thlet hnawh hna lo. Zoh tuah hngat u tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thar in thluachuah kan pek piak ko seh. Ka ti bantuk cha in khan kan pastor le thlacamnak he Bawipa nih a naih ko. Bawipa nih a kan ngaihpiak ko. A tak in Bawipa nih ka chungah rian a ṭuan tikah April thla dih hrawng ah khan mah ah khan kan Khrihfabu i kan mission department pawl nih khan te tu le tu kha ca khan thlah cu mu tla khan thlah i mission ca ani innchungkhar nih cu mission ca zathum new light ca zakhat a thawh cang te khan min cazin kha da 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 te khan ca khan thlah lengmang cu ma kha si tikah khan a mi men tein khan rianṭuantu ka si ve tikah khan cun pek lo kha ka duh lo pek ding kha si ve cang nan tein ka income le ka budget ka vun zoh tikah khan a si thiam lo mah kong ah cun kan hnulei kir ta ning selaw ka u biak zipa nih a ka ti tawn mi bia ka philh khawh lo mi cu tutum cheuhra cheukhat hi mu bawipa nih a kan hal mi hi kan bawipa hi a sifak tuk ruangah hruk ding a nei lo caah ei ding a nei lo caah a kan hal mi si lo kanmah thluachuah pek a kan duh caah a kan halmi si ee tikhan a ka ti tawn cu a ruang cu kei kha cheuhra cheukhat pek kha ka rak dai thlang ka neih caan ah ka pek ka neih lo caan ah ka pe lo ka duh paoh in khua ka sa bawipa nih a theih ko ma kha kha keimah tein ke hmai hngalnak khan ka tuah i zeidah bawipa nih pek seh ti a ka duh ahcun tampi a ka pek lo tampi a ka pek lo tikah cun zeicah dah ka pek lai maka ram tham tham cu nikhat ah nazi pariat kan tuan nazi pakhat ah macu zat kan tian zarh khat ah macu zat si kan inn man macu zat si kan motor man macu zat si ti man mei man bla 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 macu zat si tikah cun minus in cu ho nih dah cheuhra cheukhat cu a pe lai no ke cu ka pe lai lo ka lungkhong tuk cu ka lungkhong tuk a leng lei zoh bantuk kan si lo ma kha si ka budget ka vun zoh tikah cun kan neih lio ah khan cun pek kha fawi tuk ko zia ti cun a hlei cu ta a hlei mi kha pek kha cu a fawi tuk cu mu ma khan si kan pek thluahmah ve ko asinain tein khan kan pek khawh lo caan um tikah khan makha pek dingah khan zeihmanh kha ka rel ti lo. Ka rel ti lo ti tikah khan a cheuhra cheukhat ka pek si ahcun mei man zeidah ka pek lai, insurance man zeidah ka pek lai. A si ahcun minus a piah cang cu ta. Minus in cu ho nih dah cheuhra cheukhat cu a pek lai ka ti i ka pe bak lo. A hlei caan ah khan pek khawh pek awk ka neih caan khan ka pek i pek awk ka neih lo caan khan ka pe lo. Mah kha March April thla thla hrawng ka vun si tikah khan mati cun mission thawh ding e new light thawh ding e takhat se ma cun kan kan calendar zoh tikah khin thla khi te a caan caan khin zarh li ah di a caan caan khin zarh nga ah di te bantuk kha si tikah zarh nga a dih caan ah khan cu zarh khat hrawng ka a hlei phun khin um i o tutan hi cu mission ca le new light ca ka pek khawh cang lai mihin mission le new light ca ka pek lai te khan ka vun i ruah cu ni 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 hrawng ah khan se ma khan ka vun i ruah bak khan thik te khan thiang thlarau ne bia ka vun ruah i ka chungah khan ngaihchiatnak in a khat ka mitthli kha duk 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 a tla thluahmah bia ka chim kho lo rian ka tuan bu khan ka mitthli kha tla thluahmah a ka hmu mi nih tum are you okay what going on nan ka ti no I'm okay I'm fine ka ti hna ka mitthli cu ka vun i hnawh pa an hmu lo kar ah khan te khan bawipa he khan bia kan i ruah a ka ti mi cu ka fanu zei ruangah dah mati hin na um Keimah cu lenglei zohtu Pathian ka si lo, chunglei zohtu Pathian ka si. A ka ti i Bawipa nih khan Samuel kuat khat a ngan 16 a hmei pasarih in khan bia a ka chimh. Samuel kuat khat a ngan 16 a hmei pasarih. Ka slide te kha. Samuel kuat khat a ngan 16 a hme pasarih ah khan zeitindah kan hmuh khawh ti si ahcun sihmanhsehlaw Bawipa nih Samuel sinah cun a muisam in siseh a pumrua in siseh zoh hlah zeicahtiah amah cu ka hlawt cang zeitintiah Bawipa nih cun Bawipa nih cun mi i an zoh ning in a zoh lo. Mi nih cun lenglei langhning kha an zoh, sihmanhsehlaw Bawipa nih cun lungthin kha a zoh, tiah a ti. Mah Baibal ca pakhat ka chung khan rai u, Bawipa ka ngaithiam. A si, kei hi chunglei zoh ning ka zoh lo, lenglei ka zoh. Cheuhra cheukhat cu kan pale nih an post lo tikah hohmanh nih kan hmu kho hna lo cu mu. Aho a pe, aho pe lo timi kan hmu kho hna lo cu. Natin New Light le Mission kha cu ani a pek cang, ni pek cang ti si tikah cun kan i hmu kho dih hna cu mu. Makha amin men tein rianṭuantu ka si tikah cu e amah man nih a pe lo i zeidah kanmah cu kan pek lai timi nih keimah kha an ka zoh lai an ka cawn sual lai te kha ka phang tuk i mah bantuk thaw le bur pek ding um khan cu hmailei kha zei kan tala pek hmasa khi ka duh. Makha si tikah khan mah i a hleimi te kha cu makha ka pek lai te khan ka vun ti tikah khan Bawipa nih mah cheuhra cheukhat kongpi kha ka thinlung ah khan a rak ka langhter ko. Cheuhra cheukhat pi kha Bawipa nih ka thinlung khan a ka langhter ko. Biakzi pa nih a ka timi kha ka thinlung pi cun a ra colh. Ma cun Bawipa nih mah bia Samuel chung bia in cun Bawipa nih bia ka ruah tikah khan ngui ngui tlak in chun ni tlak kha ka ṭap ko. Ka ṭap ko. Ka thinlung in a ṭap zungzal bia ka chimmi man khi ka chim kho lo ka bia khi a ther tikhin ka um i Makhan Bawipa sin ka timi cu aw Bawipa ka ngaithiam a si nang cu lenglei zohtu Pathian na si lo chunglei zohtu Pathian na si Bawipa nangmah cu ei awk na nei lo ruangah si lo hruk ding na nei lo ruangah si lo Bawipa na fale kan zumhnak hi theih na duh ruangah a si Bawipa ka ngaithiam hi hnu in cun cheuhra cheukhat hi hmaan tein ka pek cang lai ka neih zong ah siseh neih lo zong ah siseh Bawipa nangmah kan pek cang lai ka ti mah ni thawk in cun bia ka kam Bawipa hi zeitluk in dah thinlung zohtu Pathian a si zia hi nan nih le hna a mak tuk. Ni hnih ni ah bia ka kam mi si lahkhah kan thohmi khi ni nga ni ah si cu mu. Nan te ni hnih ni ma ti ka thinlung i biakhiahnak ka tuah ni bak in hin a thaizing hin thawngṭha hi a ra thluahmah a ra thluahmah. Ka naupa hi kum khat chung a dam lo a zaw ihkhun cungah itmi si. Ma cucu he tin a thla fatin ten tangka kuat in zohmi si. Makha ka nu le nih hin phone an ka chawn bal lo a ruang cu phone kan chawnh si cun a lau hoi lai i a thinphang lai i zeidah cang an ka an ti a ti lai i a lau tuk lai an ka ti phone an ka chawn bal lo keimah chawnh tu khi an hngah zungzal keimah nih khin ka tuaktan thiam ve hna i zarh khat ah voi khat maw zarh hnih ah voi khat maw thla khat ah voi khat maw tiin khan ka chawnh hna makha si tikah khan mah ni cangel cu phone an rak ka chawnh an ka chawnh mi cu na nau a kut a cawl e an ka ti hallelujah Bawipa na min thangṭhat ko seh kan Pathian zeitluk in dah a ṭhat a tuah hman ka tuah rih lo cu mu lahkhah a lumi cu ninga ni si cu ninga ni lawng ah cheuhra cheukhat kha chiah khawh ding dirhmun si cu mu nan tein khan ni hnih ni biakhiahnak ka tuahnak bak in ni thum ni ah khan thawngṭha nih a zulh colh ka nau cu mati cun damnak a hmu Bawipa nih khan pakhat hnu pakhat bak kha ka sining kha thlalang zoh bantukin khan a ka zohter. Na hmu ma thedeng bang ten zingka ten na tho i thedeng bang ten na ṭuan i na nau dam lonak caah zeitluk zeitluk in dah tangka na, na hlonh. Mah hna vialte hi an phisin piak khotu Pathian ka si lo ma? Zei ruang ah dah na ka zum ngam lo? Zei ruang ah dah mati hin na um a ka ti? A herh lo in zeim lo motor i khawn den na hna i tangka thong hnih thum kan son mi te hna ka nau le ka nu le ka pa le ka unau an dam lo i a herh lo an dam lo ti cang hnu nu cun kan neih lo neih lo zong ah khan do kan cawi kan kuat cang hna cu mu. Mah vialte kha Bawipa nih a ka hmuhter dih tikah hin mah vialte hi nangmah na tuah khawhmi si ma? Mi hi cheu cha cheu khat na pek lo ruangah a si. Kawl nih an timi cu ei pau ne pha kau zal a zutmi in khan zeimalo zeise dangrawh na kawl dangrawh na tlaih bantuk khan si. Na tlaih nan te na san nan te an zut chom an zup chom. Mah vialte ongkua vialte hi an remhpiak khotu an phihpiak khotu cu Bawipa keimah pei ka si cu a ka ti. Mah khan cun Bawipa sinah khan sual ngaihchihnak kha ka nei i Bawipa ka ngaithiam Bawipa ka ngaithiam mah ka zumhnak hi mah can lawng hi mah si ko ka ti. Bawipa sinah ngaihthiam ka hal i Bawipa zong nih a ka zaangfah i nikhat hnu nikhat luatnak a ka pek i zeizei nakin khan cheuhra cheukhat kha pek kha kaa tim cang. I naite ah zeimalo a zoh balmi a ngai balmi zong nan um ko lai nan tin nan zoh bal lo nan ngai bal lo bal rih lo si ahcun rak zoh ve u rak ngai ve u law Pastor David Kim an te Australia ummi a si. Amah nih khan YouTube ah khan thawngṭha a chim lengmang i Kawl holh in a chim. Amah i a chimmi cheuhra cheukat kong a chimmi te thazaang ka lak tukmi te kha amah a chimmi te kha ka vun copy ta lai i ka vun chim ve ta lai. I mah Pastor David Kim nih cheuhra cheukhat kong a chimmi cu zeitin dah si ti si ahcun mi hihi fang nga ca si fang nga ca si i mi hihi lahkhah na hmuhmi na chaw na kawlmi na hmuhmi cu siseh law mah ah hin khoi khi dah fang nga cio veve cu an si dih ko i khoi khi dah cheuhra cheukhat na chiah dingmi si e ti. Makhan cheukhat nih khan maka ta he an te. Cheukhat nih khan maka lei bik ta he an te. Cheukhat nih khan a lai ta he an te. Takhan an chimmi kha aa lo cio lo. I a chimmi cu fang nga ca veve a si ko i bil veve a si ko i pek ding veve a si cio ko mi kha zeitindah kan pek awk a si ti si ahcun kan hmuh hmasat bikmi a hram thok bikmi kha pek ding a si te. Kannih cu mati khan si loin zeitindah kan tuah ti si ahcun inn man kan ṭial ta, ti man kan ṭial ta, mei man kan ṭial ta, insurance man kan ṭial ta, mah hnu i a hleimi lawng kha Bawipa kan pek. Mah tikah cun Bawipa kha kan cungah aa lawm lo ee ti. Mah ca cun Bawipa kan cungah aa lawmh khawhnak hnga ding ah cun mah chaw kan hmuhmi kha kan hmuhmi a dihlak te khan zeihmanh zeihmanh kan tuah hlan ah khan a hmasat bik kha Bawipa kan pek awk a si ti khan a kan cawnpiak. Mah cawnpiakmi cu ka zoh i thazaang hi ka la tuk ve i mah ca cun nihin ni caan ah nanmah zong sharing kan tuah ve hna. Keimah zong hi zeitik ah dah Friday a phanh cun zeidah ka tuah bik cu ka tho hmasa i kan Khrihfabu zile an tuahmi cung zong ah hin kaa lawm tuk. Ka thawh cangka tein zeihmanh tuah ta loin ka bank ka hong i zil kha ka kuat hmasa. Mah khawh hnu lawng khan a herh dangmi kha ka tuah. Ziah mi hi ka tuah hmasa lo cu a dang ah ka hman sual lai ti kha ka phang tuk. I mah ca khan cun nanmah cio zong kha vun tuah ve u. Mati ka tuahnak thawng in hin lattuih tatte bak in hin Bawipa nih hnangamnak hi a ka pek. A rum tukmi ah khin kaa ruah. Zeizong vialte hi a tlamtling dihmi ah khin kaa ruah. Zeihmanh hi chambaunak a nei ti lomi bak ah khin kaa ruah. Kan hnangam ning le kaa lawmh ning khi a mak in khin mak. Mah ca cun u le nau hna, dawtmi zumtu hna, Bawipa hi hneksak ve tuah ko hna u sih. Bawipa hi a um taktak ma um taktak lo, a bia ning in a sim a si lo timi hneksak tuah ko hna u sih. Atu Laimi zumtu tampi hna hi cu ngaihchiat awk a si ngaingaimi hna cu kanmah le kan zumhnak hmanh khi fiang tein ṭhi ṭhan kan i chim kho hna lo. Atu ah hin mi tam u cu na thih tikah khoi dah na kal lai ti in hal hna u sih law a phi fiang a nei lomi tampi nan um ko lai. Kan zumh ko hna. A caan caan ah cun Bawipa sinah hin lawmh bia hei ka chim Bawipa ka lawm tuk. Khrihfa innchungkhar ah na rak ka chuahtermi hi Khrihfa innchungkhar ah rak chuak hlah ning law Buddha vata le Muslim le Hindu hna rak chuak ning law nangmah hi kan hmu hnga lo, kan thei hnga lo, a kawl zia le a hlam zia le. a zulh zia zong hi kan thei hnga lo sinain tem Bawipa na cathiang ah um bantukin nan nan nanmah nih nan ka thim lo keimah nih kan thim hna na kan ti bantukin nangmah nih na ka thim caah hin Khrihfa innchungkhar ah hin na ka ṭhanter caah hin Bawipa nangmah hi dawtnak le theihnak le hngalhnak caan hi ka ngah nangmah khamhnak hi ka co ka ti i Bawipa cungah hin kaa lawm tuk. I cu ve bantukin nan nih cio zong Bawipa cungah hin aa lawm cangmi aa lawm khomi nan si cio hna ma si cio hna lo dek kan thei hna lo. Nan si lo ahcun maka kha ka sia nan har tuk nan si cio ding hin kan duhpi tuk hna. Zei kan tala kan caan khi a paam sawsawh i zarh pani ra i kan rak i pum i kan kir ṭhan sawsawh a si dingmi khi cu a paam tuk a paam tuk. Mah ca cun Bawipa hi thinlung biatak tein kawl hna u si law Bawipa hi thinlung biatak tein hin bia ko hna u si timi hi sawm kan duh ko hna. Bawipa hi cu ka au law kan leh hna lai a ti tu si caah na nunnak ah Bawipa na zumhnak thawngin tatte pakhat hmanh na ngah rih lo si ahcun makha kha a hmaanmi si lo. Mah ca cun na nunnak ah hin Bawipa hi nan i tonnak hin tatte ngah dingin hin Bawipa hi hal ve cio hna u sih, sawm ve cio hna u sih. Biaceihtu a ngan paruk a hme 36 le 40 ahcun zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Biaceihtu a ngan paruk a hme 30 le 36 in 40 chungah kan hmuh khawhmi cu nizan ah kan fale zong nih khan Sunday school pawl nih CE concert CE night an tuahnak ah Q&A section ah khan an siamah le zong nih khan nu le pa pawl le kan fale team nih in khan question an halmi hna khan an rak chim i makha kha si. Gideon kha Bawipa nih Israel pawl hruaitu dingah khan a chim tikah khan Gideon nih khan Bawipa a hneksak. Bawipa Israel mi hi keimah hmangin na chuah taktak hna le ma na chuah tak hna le lo na chuah taktak ding si ahcun Bawipa hi hneksaknak hi rak ka pe ko a ti i Gideon nih Bawipa sinah a halmi kha si. Biaceihtu paruk a ngan paruk a hme 36 40 kar ahcun cun Gideon nih Pathian sinah cun nangmah nih na chim cang bangin keimah kut in Israel kha na chuah ding a si ahcun zohhmanh buri ah tuhmul ka chiah lai tuhmul chung lawng i dap a um i vawlei vialte cu a ro ko ṭung ahcun Khi tikah nangmah nih na chim bantukin keimah kut in Israel kha na chuah hna lai ti kha ka hngalh lai, tiah a ti. Cun cu bang cun a si taktak. A thaizing ah tuan tein aa thawh i tuhmul kha a sur tikah kheng khat ti tuhmul cun a sur. Gideon nih Pathian sinah ka cungah na thinhunnak kanghter sawh hlah. Hi voikhat te hi cu ka chimter ko rih. Hi voikhat te hi cu tuhmul he hin ka hneksakter ko rih. Tuhmul lawlawng hi ro sehlaw vawlei vialte ah hin dap tla seh tiah kaan nawl tiah a ti. Cun tum Tuhmul cun cuti bangin Pathian nih cun a tuah, zeitintiah tuhmul lawng cu a ro i vawlei cung vialte ah cun dap a um a ti. Gideon nih Pathian a hneksaknak a si. Bawipa na ka umpi taktak ma umpi taktak lo ti kha a theih khawhnak ding caah khan Bawipa nih umpi lo ah khan cun a kal ngam lo. Bawipa nih umpi lo khan cun a kal ngam lo. Mah caah cun Bawipa sinah khan a hneksak i Bawipa sinah a hneksak bantukin Bawipa nih a cungah a tuah. Kan Pathian hi cu a nungmi Pathian a si, a um taktakmi a si. U le nau hna hneksak ko. Na zumhnak a ṭhawnnak ding a si ahcun Bawipa lei na naih na naih deuhnak ding a si ahcun Bawipa hi hneksak ko hna u sih. Atu hi au ko hna u sih. Atu hi na auh ahcun Bawipa nih aan chawnh colh ko lai. I kan hawinu pakhat nu Mai Sok Hlei Par zemlo kan Chin Rider zong a si Falam Falam catialtu si naite zong ah khan a cauk zong ah khan mah zemlo Chin Tup zong nih khan a ca tialmi ah khan lawmhpinak zong kha an tuah i laksawng zong ngah mi nu si amah i a thawngṭha chimnak ka ngaimi pakhat te thazaang ka lak tukmi cu zeidah si ti si ahcun a hawinu pakhat hi Singapore ah hin zeimalo kuli rian ṭuan dingin a kal le makha a kalnak ah cun zeidah tuah ti si ahcun restaurant ah khan rian a ṭuan restaurant ah khan zabuai ṭhu a si nan tein a ṭuannak ah khan dingfel tein a ṭuan tikah khan inn a phiah zongah a hnu lei zoh ṭhan hau ti lo dingin khan thiang tein a phiah Pakan a ṭawl zongah ṭawl ṭhan hau te lo ding in khan thiang tein a ṭawl. Amah rian bantuk tein Bawipa rian ka ṭuan ti bantuk tein khan a hawinu kha rian kha a ṭuan tikah cun a manager te pawl supervisor te pawl nih khan an dawt tuk in nikhat hnu nikhat khan a rian kha a kai chin thluahmah i atu ahcun zeidah aa chuah ti si ahcun amah kura in khan Singapore dawr a hong kho cang restaurant a hon khawh cang restaurant owner ah aa chuah i aa chuah tami kong kha a dimfel te a ṭuannak kong ah khan aa chuahnak kong kha tete khan mi te kha ka vun theih bal i ma cucu ka lawm tuk i Bawipa caah zei thil kan ṭuan kan tuah zong ah hin dingfel tein zuamnak he zumh awk tak tein hin ṭuan ko hna usih timi zong he thazaang pek kan duh hna. Ma cucu khoika dah kan hmuh khawh ti si ahcun Luka thawngṭha a ngan 19 a hme 16 in 24 kar ah khan a um. 16 le 24 kar ah khan a um i nan te khan a sau tuk lai caah khan salai ah khan cun a tawi te lawng khan ka duhnak te lawng kha ka vun ka vun langhter i keim nih hika hmun tu in khan sau deuh in ka vun rel ko hika hmun tu ah hin ka vun rel pah te ko lai. I mi hihi Bawipa Bawipa nih tahchunhnak a chimmi kha si i sui tangka tahchunhnak te si a tlangpi ah khan mi hihi thazaang ka la ngaingai. Voikhat cu bawi bawi pakhat a um i mah bawipa cu ram pakhat ah khan siangpahrang a si. Siangpahrang a sinak hmun in khan a khua lei kha tlun aa tin tikah khan a tlun hlan te ah khan a sal le kha bia a cah ta hna. Tangka phar khat cio kha a pek hna. Tangka phar khat cio kha a pek hna i ka um lo kar ah hin mah tangka hin chaw va let u law tikhan chaw rak i let u tikhan a ti hna. Makhan a kal tak hna i pakhat pa kha tikhan minung pahra kha phar khat cio kha a pek hna. Mate cun khual cu a va tlawng i a rak ṭin ṭhan tikah khan a sal pawl hna cu a auh hna. A sal pawl hna kha a auh ṭhan hna tikah khan kha zeitin dah si nan chawlet mi cu rak ka chim tuah hna u tikhan a ti hna i pakhat pa nih khan a hmasat pakhat pa nih khan a bawipa na chim bangin na ka pekmi tangka phar khat khan phar hra ka chuahpi e tikhan a ti i tangka phar hra kha a pek. Makhan bawipa nih khan aa lawm tuk i a timi cu a ṭha nangmah cu sal ṭha na si thil hmete ah zumh awk tlak na si caah khua pahra uktu ah kan chiah lai a ti i makhan khua pahra uktu ah a chiah. Makhan a pahnihnak pa kha a ra ṭhan i kha nangmah teh a ti. A pahnihnak pa nih khan a si ka bawipa na ka pekmi tangka phar khat kha hi matin chaw ka let i tangka phar nga ka rak chuahpi e a ti. Phar nga a rak chuahpi tikah khan a a si nangmah zong sal ṭha na si ka lawm tuk a ti khua panga uk ding ah a pek. Macun a pathum pak a pathumnak pa nih khan cun zeitin dah a ti ti si ahcun um, A pathum pa nih cun zeitindah a ti ti ahcun cun a dang salpa pakhat kha a ra i Bawipa na sui tangka cu a um ko puanchia in ka fun i ka chiah ko nangmah cu mikhip kha na si caah kaan ṭih nangmah ta a si lomi kha na lak i thlaici na tuh lonak hmun ah na zun tawn tiah a ti. Amah cu a thawh i sal ṭhalo nangmah bia lila cun nangmah biaceihnak ah ka hman lai. Nangmah nih keimah cu mikhip kha a si le mikhip kha ka si le ka ta a si lomi a la tawn i ka tuah lonak hmun i a zun tawntu ka si cu na hngalh. A si kun ahcun zeicahdah tangka cu tangka chiahnak bank ah na rak chiah lo? Rak chia law cu a kir tikah hin a miak he ka hmu hnga lo maw tiah a ti. Cucaah a miak he ka hmu hnga lo maw tiah a ti. Cuka i a dirmi hna cu a thawh hna i amah cu sui tangka kha chut u law pherhra a ngeimi pa kha va pe u tiah a ti hna ti. I mah Bible a fiang ti kan hmuh khawhmi cu a pathum pa nih khan cun nangmah cu mikhip kha na si caah na tuh lomi hmun ah hmanh a latu na si caah na tangka kha ti khan ka chiah ko e a ti tikah a bawipa kha a cungah aa lawm lo. Mah ca khan a pawng i a ummi hna kha a auh hna i amah ta kha chut u law pharhra a neimi sinah khan pe u law ti. I Bawipa nih a kan pekmi kan talent hi kan hman lo si ahcun Bawipa nih a lak ṭhan lai i mi kha a pek ko hna lai. A felmi kha a dingmi kha a pek ko hna lai. Mah caah cun Bawipa nih sal ṭha na si na cungah kaa lawm a timi minung kan si ve nak hnga ding caah hin Bawipa nih a kan khinmi rian hi pakhat le pakhat kan i lo cio lo. Mah ca cun Bawipa nih a kan khinmi rian te khan dingfel te khan ṭuan khawh le tuah khawh kha i zuam hna u selaw Bawipa a lawmhtertu a fale kha si cio ko hna u si tiin ka bia ka donghter. Nihin ni chun i kan chim hnik khawhmi hnih khat chungah Bawipa nih kan ca ṭhami um si cun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm. Kan zapi te man dir. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zei bia dah ka herh rih hnga? Ka lunun lio a dawngtlaitu zumsualnak a um hnga maw? Vancung daihnak le hnangamnak Jesuh zumhnak in ka hmu. Vawlei i ka huami vialte Jesuh ding tein a ceih. Vawlei i ka hmuhmi vialte Jesuh ding tein a ceih. Lamhar ah ka tha a nuamter, lam vialte a ka hmuhsak. Hneksaknak ka in khawh nakhnga nunnak changreu a ka pek. Ka kal lio i ka bat tikah ka thlarau ti hal hmanhseh, ka hmailei a lungpi chungin lawmhnak cerhti luang ka hmu. Ka hmailei a lungpi chungin lawmhnak cerhti luang ka hmu. Ka lam Jesuh a ka hmuhsak, zeitluk in dah a ka dawt. Vancung ka Pa inn daihnak ah ka umnak ka bia a kam. Ka thlarau ka hla a sa i vancung ah a zuan tikah lam kha Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sa lai. Lam kha Jesuh a ka hmuhsak, zungzal hla in ka sak lai. Pathian kan Pa dawtnak, Upa Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau hawikomhnak, ngamdaihnak lamhruainak cu tuchun CBC USA Nubu Sunday pumhnak ah mipum in siseh, online siseh, Bawipa thangṭhat i bia i raithawinak phunphun pechan i thawngṭha hrawmmi Pathian fale hna kan dihlak cungah hin atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. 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 Bawipa in chuan pe hna seh. Mino pawl kha hin cun hall ah.